As going on with my water kind go again on the shoppy I guess being around man like you know shut up with it like the, you know the animagums you know and like knock or nor or I'm stoked. In an estate more on Dina, ta popping the Gaeilge if fossa come more in Rockley. Tan a meal to Dina og a fossa near the Gaeilge mar chuid na dor hadasi. Intentional intacha and shot in Malakley at the Hoina ta gira asil rachtal to Gana Gaeilge. Kaon an rudi is mo handlum better na Gaeilgeori. Agus an rudi gash le Gaeilgeori na ihe fuirseoir at the long Gaeilge a bhíonn agus gach mí in Lackley sa club club conar na Gaeilge. Tá muid na gearrí a léiriú, you know, gomana sé le rud, grán ver rud, salach rud, dán a gorsúil, éagsúil agus, you know, rud atá nua rud a fléin sa gach éin sa rud sa saol. Bhí mar mhéin agus mhéin lads ó clás dán in iar de stoire ar an dachta sé a agus bhí mar gaisteach leis an tanga go tíim pelearning agus bhí mar sais rolling féin, you know, céim fá nach, you know, cluisim bhil gach sais tanga an siúil céim fá nach mé mís bródú lás ar dang a féin a leirt. Múnam yoga trí bhean na Gaeilge, bíon rang na gaing den fóbal agus bíon turis yoga chuig an fórt in gael agus an chlór agus ag dina surfáil agus mar sin na Gaeilge. So, tá gairí an wallis ag an buinti seo tá níos mó na 5,000 a dina tréis sé inoch. Tá níos mó Gaeilgeori lífe Gaeilgeori yoga agus an ish maliach lia na le tamil fada. Tá si an tábhtoch go mé siad san ag dolaráig agus ag masca leis na Gaeilgeori eil agus tis ag lárdrú na gréisán teanga tá ann agus ag tusú tionsc na bhnua agus ag tuar beocht nua den teanga agus siad am tásí sin ag tórdú. Cúig blino hin a hán ag seachtar le céile agus madra go tréináil pela agus an ish tá oscan céad coig a bhfuil go níbach a gwyn. An rud tá lena gaile gan agus cumman CLG atá ann ar nós sin cumman CLG eile tá mór hiompa le tíre ach a bháin go aimín an club go thomlán trí bhean na gaile na leis an glob an rud ná ní haháin go mímid amó ar an bark imirtha ach bí neart imeachtaí sóisialta agus teach na céile éagsúla freisin. Is banna ceol Gaeilge seo linn. Tá na milliún daoine hééis brenne ar anchuid darbhí seán ar YouTube. Ar tá chéar go le milliún fáte ag bhí tú fers leir gohí seo agus tá idir gá chanéil tá 10 milliún fáte ag orm a gopáin. Agus léirinn tú sin go bhfuil neartaíon am háin sin atá gíre gomach ceol agus odí mar sin ascaig. A rud atá muid ag gíre ná gan an nómad brú a chur ar ólam na Gaeilge agus foglaíocht agus cholairt mar sin agus é a chur an sprí agus ar a geol agus rudí mar sin. Tá muid gíre spáins do chuoine óga gur féidir leat ceolaíona as Gaeilge agus gur féidir bheith rothú leis. Gan chainteoirí óga ní raig an teanga raig in cé drám eile. Agus tám féin cinál i measc na chainteoirí sna fithidí i mo leac lia agus dóna go pobal bríomhar aga an gáil. Cliseo mo lán daoine nó dearan a lán daoine lom, I love to speak Irish. Agus is dócha, like, ní rud mór é, bhí sé nád orthu domsa. So, céim fá nach mé sé níos nád orthu dá anchuid na daoine sin freisin. Láf eile, bhúchan, líisís, líisís, líisís. Má fear.